ма гӀо. Нана, доьху аса хьоьга, дӀа ма гӀо. Амма сиха хьежоьтуш йо дахар во. ХӀора денна гина йилху, сан дог кӀийжош, нана, хьо. Со хӀара дуьне оьшуш вац йоцуш хьо. Де дика, суьйре дика хуьлуш массеран а. Вай хӀинца совгӀатчохь, студи чохь ду. Иштта тхо болх бо оха цхьацца французский накъосташца вай цхьацца проект хӀума задуманный, цхьацца планаш хӀума ю на мою музыку, сан музыки тӀехь цара французский маттахь дешнаш хӀума яздеш, уже яздина кхо-диъ илли ду тхан уже. Цу тӀехь болх беш ду тхо иштта потихоньку вай къам ца довзучунна кхин а дика дӀадовзийта гӀерташ дохкуш ду-кх вай, Дала мукъалахь, дикачу агӀор. Вай Ниццехь ду, Францехь. Со кхуза волу хӀинца 11 шо хан ю, 6 шо Парижехь даьккхина ас, хӀинца хӀара 7 шо, ворхӀалгӀа шо ду кхуза Ниццехь со сехьаваьлла. Иштта цхьацца белхаш керла хаа лууш соьга хоьттуш хуьлу, иштта керла язйой хӀума а юй, беш болх а буй олий, интересоваться деш болчу. Цара хетта а хоьтту. Шорта белхаш а бу бина, яздина хӀумаш ю. Даймохк илли со Москвара цӀа веанчу хенахь, вай цӀахь студехь, оццу муьрехь кхолладелла дара сан и Даймохк боху илли. Иза, и цуьнан дешнаш Цуруев Шерипас яздина ду суна оцу Даймехкан иллина дешнаш. Даймохк, стигала кхуллуш хьабар хьаяча. Хьуна ца вешуш де доьхна деча. Елха йиша хьама ца хили, уллехь ваша хьама ца хили. Дела воцург кхин накъост воцуш, бисна хьо сан Даймохк. Елха йиша хьама ца хили, уллехь ваша хьама ца хили. Дела воцург кхин накъост воцуш, бисна хьо сан Даймохк. Вай муьлххачу я маьӀӀехь, муьлххачу меттехь хиларх, хӀокху дуьнен чохь нохчий боху цӀе йицйина лела йиш йолуш дац вай, вай гӀиллакх восхвалять, хӀокху французский писательш яздеш, восхвалять деш, дийцина ду вай гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ. Цундела а вайна вешан-м дицдан мегар дац. Стиглара дӀабайна седа, лаьмнашкахь мохь дуьйжи суй, вайнахара ма до ца хеда, и дуьтуш лийр ду техьа вай, вайнахара ма до ца хеда, и дуьтуш лийр ду техьа вай. И дуьтуш лийр ду техьа вай, и дуьтуш лийр ду техьа вай. Вайнахара ма до ца хеда, и дуьтуш лийр ду техьа вай, и дуьтуш лийр ду техьа вай, туш лийр ду техьа вай.